Ca ja no̱o̱ŋ kɛ ɣöö bɛ nɛy di kɔ̱kiɛn bɛ kɛ bä näk. Rol Ciɛ Lony cɛ li̱w ni kɛ gua̱a̱m ci bär. Kɔn Ciɛ Lony ni kɛ da̱k ɛ ci da̱k kɛ kɛ thilɛ kɛ gua̱a̱m nyuur kɛn thi̱n. Te Ciɛ Lony te kɛn kam wi̱i̱ni li̱w kɛn gua̱thni ti kɔ̱kiɛn. Te Ciɛ Lony te kɛn kam wi̱i̱ni thilɛ kɛ commissioner mi thuɔ̱k mi ŋa̱c kɛ ɣöö ŋak gɛ commissioner mi lot ni thok duël Ciɛ Lony. Ala ɣöö yɛn bä te yɛn baaŋ thilɛ yɛ county mi jɔɔc yɛ ɣöö te yɛn kam nɛɛni tin cɔal i̱ Ciɛ Bicop kɛnɛ Ciɛ Duɔ̱ŋ tin kulɛ te kɛ county mi cɔal i̱ Wulaŋ. Kɛc Ŋuth mi jɔɔc yɛ ɣöö ca kuany ala commissioner kä jiɛn lo̱k kɛ rɔɔdiɛn kɛnɛ Gatluak Lɛw a jiɛn bɛ wä dhɔriɛn kä Wulaŋ kɔn tämɛ IO. Ala ɣöö ca ku IO ni thuk ni dho̱ri. Cɛ lɛ min i̱ jɛ ɣöö i̱ community. Ala ɣöö yɛn Ciɛ Lony ti te kä Makak kɛ ɣöö yɛn pua̱nyku li̱w yɛn kɛ pi̱w. Ala ɣöö ci yɛn bi ben ca ko̱r ca bi ben tɛɛr rɛydun. Malɛ Queen of Warrior. Ca ko̱r ca bi ben tɛɛr rɛydun ɛ Kɛc Ŋuth a jiɛn bɛ wä dhɔriɛn. Kɛ ɣöö ɛn nɛy di cɔal i̱ ji̱ Wulaŋ bä te kɛn kɛ IO mi te thi̱n ɛ gua̱a̱mi. Bi wä nyuur kä IO te thi̱n gua̱a̱mi kɛ ɣöö yɛn pua̱nykun bia ŋa̱c ɛ ɣöö thilɛ yɛ county yɛn Ciɛ Lony. Te yɛn kam ni nath, ala walɛ tëë lät ti gɔw di jek yɛn kɛ, walɛ tëë kɛ dhɔrun mi kekɛ, thilɛ jɛ. Ala ɣöö mi te gatdikun ɔ te kɛn gua̱a̱m ɔ kä Jubɛ, te kɛn kam ni nath. Thilɛ kɛ gua̱a̱m mi thuɔ̱k mi te kɛn thi̱n. Ala ɣöö thilɛ position ni ti thuɔ̱k ti te kɛn thi̱n. Ala ɣöö tämɛ Makak mi cɛ muaak ɛ pi̱w ɔ wëë ni kä Buk Teŋ. Thilɛ nɛy di kekɛ kä thilɛ nɛy di ci yio̱w mi thöp kä Jubɛ ti ba Makak ba ben kek kɛ jɛ. Min ci bi gua̱a̱k kä ɣöö ɛn Kɛc Ŋuth ba ko̱r ba tɛɛr dhɔrun. Ala ɣöö Kɛc Ŋuth a jiɛn bɛ wä dhɔriɛn. Bi Ciɛ Bicop tin go̱o̱r ko̱r kɛ Kɛc Ŋuth kɛ ɣöö tëëkɛ kɔmdiɛn mi ca mac bi kɛn ko̱r bi kɛn wä tɛɛr cia te thi̱n yɛn Ciɛ Lony. Sorry, la wee ciɛ divide ni na, but go̱o̱rɛ jɛ wee bä direct. Kɛ ɣöö nɛmɛ mi wee wä tekɛ mi bi tuɔɔk bɛ wä tuɔɔk kam nɛɛni ti cɔal i̱ Ciɛ Duɔ̱ŋ kɛ Ciɛ Bicop. Ciɛ wee cikɛ kɔn Ciɛ Läŋ kɛ kɔn Ciɛ Läŋ ti kɛl, but bia nyuur la yɛn kɛ ɣöö dhɔrun ci yɛn bi tɛɛr i̱ ko̱rɛ wal te yɛ rɛy pi̱i̱ni. Kɛ ɣöö Makak mɛ cɛ tekɛ pi̱wni wal ɛ wäni kä Buk Teŋ thilɛ nɛy di ciɛ kɛk. Mi thilɛ nɛy di ci yio̱w thop gua̱a̱mɛ kä yɛ thilɛ nɛy di biɛ kɛk. At least ci nɛy contribution ci nɛy kɔn la̱t kɔn nɛy din te gua̱nh ti go̱o̱l ba cieŋ ba kulɛ wä kɛk. Ala Kɛc Ŋuth mi ca puɔ̱ny ala ɣöö ɛ governor kä Upper Nile kä ca go̱o̱r ɛ wut cɔal i̱ Gatluak Lɛw ci kɛ rɔ̱diɛn bi liŋ ca ko̱r ca bi ben tɛɛr kä Makak. Ala ɣöö mi tëëkɛ ko̱r mi wa tɛɛr a wa tɛɛr ala ɣöö ɛ ji̱ Wulaŋ kɔn Kɛc Ŋuth mi ca kuany ala ɣöö commissioner dee kɔn ŋa̱cni kɛ nhiam ɣöö Kɛc Ŋuth mi ɛ governor ca wut ɛ cɔal i̱ Man Piny Pal ca dee kuany ala ɣöö commissioner kä Wulaŋ. Kɛ ɣöö thilɛ wut mi cɔal i̱ Kɛc Ŋuth kɛnɛ Man Piny Pal ti dee kɔam ni da̱rɛ wä dee kɛn kɛ rɛk kä kɛ ji̱ thok duëël kɛɛl. Okay? Kɛ ɣöö kɛ ji̱ thok duëël kɛɛl kä wä gua̱a̱m mi te kɛn kɛ ko̱riɛn mi wä kɛn a tɛɛr kiɛ attention diɛn mi wä kɛn a naŋ ɛ kɛn duŋdiɛn wä naŋ kä Wulaŋ. Ɛ a ca naŋ kä Makak kɛ ɣöö Ciɛ Lony thilɛ kɛ county. Ciɛ Lony thilɛ kɛ county mi ba kulɛ wä tɛɛr ɣöö tëëkɛ county ni ti ba wä tɛɛr cäŋɛ dan ɛ cia wä ko̱r. Mëë cia ko̱r wä tɛɛr ni tëëkɛ Wulaŋ mi wä yɛn a tɛɛr ni ca yɛ wä näk kä Cuël. Ca yɛ wä näk kä Cuël ca tha̱a̱ŋkun ca kɛ ba̱ny piny kä thilɛ ko̱r mi ca tɛɛr. Ciɛ mi dee rɔɔdɛ nyɔk cɔ̱tɛ lɛ ɣöö tëëkɛ ko̱r mi ba ben tɛɛr ɛ wut mi cɔal i̱ Gatluak Lɛw kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Kɛc Ŋuth rɛydun. Cɛ bi tuɔɔk. Cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk mi ci mistake mi ce̱tkɛ mɛtdan cɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ ci lɔcdun cɛ gɔaa kɛ kɔn gaat Ciɛ Läŋ ci tha̱a̱ŋkun ci kɛn wä li̱w kɛ ɣɔaa. This time bi ram a IO dee ku tɛɛr dhɔriɛn. Ci Ciɛ Lony gua̱a̱n tɔɔt ŋot dee te kɛn thi̱n ɛ cɔal i̱ Makak ɔ. Mi tëëkɛ IO diɛn mi tɛɛr kɛnɛ bi kɛnɛ tɛɛr gua̱a̱m ɔ kä Makak mi luni ɣöö dhɔriɛn mi wee wä tek ri̱i̱t nhial mi bä kiɛ wee wä tek ɛ dee ni ja̱a̱n ti bä bi kɛn dhɔriɛn bi kɛnɛ protect ɛ la kɛn. Bi Kɛc Ŋuth bɛ jiɛɛn bi nɛy di la ciɛ mani bi kɛn IO diɛn bi kɛnɛ wä protect kɛɛl kɛ wut ɛ cɔal i̱ Man Piny Pal kɛ ɣöö ciɛ fair kä Ciɛ Läŋ ti kɔ̱kiɛn ɣöö dee Kɛc Ŋuth kɛnɛ Man Piny Pal ti la ji̱ cieŋ kɛɛl ti dee kä kuany ɛ la ɣöö kɛ ji̱ thok duëël kɛɛl kä te kɛn kuäärä ciɛ mi te gat ro̱oth mayɔ kɛnɛ wut ɛ cɔal i̱ Lam Both kɛ kua̱r kä Salva Kiir. Mi cɛ jɔɔc ɣöö yɛn Ciɛ Lony thilɛ yɛ boc mi ruac mi ɣöö kɔn i̱ ci nɛy nɛmɛ bi lɛl kɔn nya juac ni thɔtni. Ala ɣöö bi nɛy ruac kɛ ɣöö gua̱a̱r thɔt kɛ thilɛ ram mi kui̱cɛ. Bi nɛy yɛ jiök i̱ nɛmɛ ni ɛ wrong, nɛmɛ ciɛ wrong. Ciɛ ɣän bä yɛ jiök ɣöö ɛn puɔ̱ny Kɛc Ŋuth mi te kɛn kɛ attention kɛn wut i̱ cɔal i̱ Gatluak Lɛw kɛ ɣöö ca na kuany very wrongly. So kɛn attention diɛn kɛn wä lat gua̱a̱mɔ Makak cɛ tekɛ pi̱w, ci Buk Teŋ cɛ tekɛ pi̱w, wä te dee wec bɛɛl in kula wec Ŋundɛŋ cikɛ tekɛ pi̱w. So mi tëëkɛ ko̱ri ti wa tɛɛr kɛ Kɛc Ŋuth a wä dhɔriɛn kä Wulaŋ bikɛ wä nyieny thi̱n kɛnɛ wut i̱ cɔal i̱ Gatluak Lɛw. Ɛ ko̱r a ca tɛɛr kä Makak min loni ɣöö dhɔr Ciɛ Lony thilɛ kɔn county. La jɔɔc ɛ bä wä mi cieŋ te raan kɛ ka̱n di kä cieŋ ci raan wä wëë la̱t go̱o̱r kä Wulaŋ. Ba wä cieŋ ɛ yak yak. Sorry to say that, but I have to mention it. Ba wä cieŋ ɛ yak yak mäni mi bi luɔn wä bɛ ben ro̱l bunyni kɛnɛ wä dɔ̱ŋ bɛ rɔl ɛ wä kɔak kä Nathɛr. Mi tëëkɛ ji̱ Nathɛr ti tɛɛr ko̱riɛn kɛnɛ nɛy di cɔal i̱ ji̱ Wulaŋ, it's up to them. Kɛ kɔn ciɛ läŋ, but ca yɛ bi wä ŋi̱c i̱ yɔm wayɛ wä lat. Ba wä deny. So jɛn ɣöö yɛn pua̱nykun nɛy di la ji̱ dhɔaaran, Makak cɛ tekɛ pi̱w ɛ ɣöö kɛc nyuuth a jiɛn bɛ wä dhɔriɛn. A tämɛ this time a i̱ ɣöö bi ram ɛ jɛ ku a i̱ ɣöö dhɔriɛn. Bi ram a i̱ ɣöö dee ku guic ila ɣöö thok dhɔriɛn ɛ ciɛk. Ciɛ ji̱n gat col ni wäl. Nobä mɛ bä kam ji̱ ko̱mɛ naan cä wä yuat ji̱ kä kän talpon kän ɛ wä. Ala wut cɔal i̱ ŋa̱t kä mɛ kɛc ŋuth mi guurä ni ji̱ ko̱ dɔ̱ŋ ɛ ji̱n kuäär mi te ka i̱ ɣöö ɛ kɛc ŋuth a wä kä Wulaŋ. Ala ɣöö ji̱n bä bi lɔ duɔth kɛ nɛy din duɔth kɛ ji̱. Ala ɣöö bi lɔ guic ni thok dhɔaarun ko̱ jɛn ɛ kulɛ ben kɛ ji̱. So mi jɔc ɛ ɣöö nɛy ti te kɛn kä attention kä te nɛy ti kä attention kä lueek kɛ nɛy din ku la kua̱r kä cikɛ rɔɔdiɛ liŋ. So wut ɛmɔ a wä dhɔriɛn ɛ la kɛc ŋuth a wä dhɔriɛn. Bi kɛn ɛ wä ɛn del kɛ man piny pal. Ko ji̱n bä ciɛ ŋa̱c ɛ ɣöö tëëk dholi ciɛ lo̱ny ti ci ria̱r kam ni ciɛ ni mëëdan. Mëë ca ko̱r wä tɛl dee wä ji̱ cɔal i̱ cuël ɔ rol cieŋ kueth ci ciɛ lo̱ny cikɛ wä ria̱r kam ni nath. So la ɣöö mi cɛ rɔɔdɛ lot ɛ wut i̱ cɔal i̱ kɛc ŋuth a wä dhɔriɛn. Mi tëëk ɛ ko̱r mi wä tuɔɔk bɛ wä nyieny dhɔriɛn ɛ ko̱r cɛ bi nyieny ro̱r ciɛ lo̱ny mi ci thia̱a̱ŋ kɛ pi̱w mi thilɛ nɛy ti kekɛ. Ko mi te kɔn kɛ gaat puc te kɔn kɛ gaat ciɛ lo̱ny ti te kɛɛl kɛ kumɛ Salva Kiir ti tekɛ lät ɛn ciɛ ca yio̱w ja̱k pan kä jɛ. Ca wec ca dɔ̱k lɔ kɛ pi̱w. Ɛ cäŋ ka̱n yio̱w ja̱k ji̱ mɛr kɛmɛ mi lotdɛ ɣöö tëëkɛ gaat ciɛ lo̱ny ti te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit ti tekɛ position ni ɛ ŋäc kɛn ɛ ɣöö dhɔra ji̱ kɛ ka muani. Ɛn dee cieŋ dee ben kekɛ kɛn. Kä kɛ ɣöö kɛn kɛn go̱r bi kɛn la̱t inɔnɔ lɛl lim ni ji̱ mɛr kɛmɛ mi ci ji̱ mɛr kɛmɛ yio̱w ja̱k ba cieŋ ba kulɛ wä kɛk. Kä wa i̱ tëëkɛ nɛy tëë wa tëëkɛ Wulaŋ mi kun a represent mi la wec nɛɛni diaal kä mi wec nɛɛni diaal ŋu mua Makak ɔ kɛ pi̱w. That's the question. Mi wec nɛɛni diaal Wulaŋ ŋu mua Makak ɔ kɛ pi̱w. Kɛnɛ buk teeŋ. Ɛni dee kɛn cu go̱r ba kɛk kɛ kɛn. Okay, kä yɛn dholi tin kual wä go̱r ba wä use kɛ bi bia li̱w. Yɛn cia li̱w cieŋ ëëdan mëë cia wä ko̱r kä cuël. Yɛn bä cia li̱w cieŋ ëëdan. Mal mi gɔaa nya diaŋ cieŋ ëëdan mëë cia wä li̱w gua̱a̱mɔ kä dee wä jɛ cɔal i̱ ŋa̱t kä mɛ bur biey. Ci tha̱a̱ŋkun cikɛ wä li̱w nɛ mëë wä yɛn ko̱r te wä yɛn ɛ tɛthin. Te gat ga̱a̱c mac thoŋni bään te thi̱n. Cikɛ ti dee tɛ̱̈ɛ̱̈ ŋa̱ckɛ ni ciötkiɛn. Kä te mɛ la ɣöö kɛn ji̱ dhɔra lat kɛ jɛ ɣöö i̱ tëëkɛ nɛy di kän wä ko̱r, i̱ tëë nɛy di kän wä ko̱r mɛn kuɔlɛ min ɛ ɣöö mi te yɛn kɛ a ɣöö yɛn ciɛ lo̱ny bia a ɣöö dun bia tɛr kä dhɔrun kä Makak. Bia cu kek bä ɣöö jiɛn ni kä ta̱r ja̱a̱l. Ɛ wä ni kä dual dɔ̱ŋ ka̱a̱k ni bia make sure ɣöö thilɛ ram bi lɛn. Bia pek dhɔrun ɛ ciɛk ko mi ca jek ɣöö a ɣöö bi ŋak pek dhɔriɛn bi ŋak pek dhɔrun bia ciɛ mani kɔn te kä rɔp ji̱th gua̱a̱m bia kɛ cɔl. Bikɛ wä dee wec. Bia cieŋ bia wä kek. Ci yɛn bi lim ni ɣöö tëëkɛ yio̱w gɛp ɛmɛn ti bi ben. Kɛ yio̱w gɛp ɛmɛn cia yio̱w ŋa̱c nɛy diaal te kɛn kä attention yɛn bä yɛn ciɛ lo̱ny thil yɛ county. Ci yɛn Nasir County kɛn Wulaŋ County ci yɛn kɛ bi wä tɛr kɛ ɣöö ci thil ram wuthin. Bia nyuur kɛ nyuurun. Mi thil yɛ county thil yɛ bɛt jiɛt rɛy din te kä Mancuɔt yiël din te kä Makak din te Pul kä dual da̱a̱p. Ɛ wä ni kä giɛt bi yɛn kɛ liac bi yɛn kɛ cam. Thilɛ yɛ ka̱n ni nɛn ti kɔ̱kiɛn wä yɛn kɛ tɛr go̱lä. Bia pi̱th ɛ wecdun kɛ bɛl bia mi̱thin kɛ ɣöö ni gua̱a̱th ɛ danɛ kän kumɛ ni ben mi̱th yɛn kä pi̱th yɛn. Ci yɛn bi wä defend kɛ Nathir kä ci yɛn bi wä defend kɛ Wulaŋ. Bia nyuur ila yɛn ciɛ lo̱ny ɛ ciɛk ti thil county. Mi gua̱a̱th ɛ bi Kuoth ɛ lɛ nyuuth thi̱n ɛ ɣöö cia ŋa̱c ci yɛn ɛ strong enough bia wä bia county dun bia wä gɔny. Ci yɛn bi wä tɛr i̱ ko̱ri nath. Ci kä thil yɛ county. No, cɛ rɔ bi lot. Mi tëëkɛ nɛy ti wä county nikiɛn tɛr ɛ kɛn county nikiɛn wä tɛr ɛ kɛn. Gatluak Lɛw kɛnɛ wut i̱ cɔal i̱ Kɛc Ŋuth mi cikɛ rɔɔdiɛ liŋ kɛ min cikɛ rɔɔdiɛ liŋ kɛ jɛ. Ala ɣöö mi te kɛn kɛ attention kiɛ high problem. Ɛ kɛn duŋdiɛn wä tɛr ala kɛn. Mi ca kut cɔal i̱ Kɛc Ŋuth ca go̱r ɣöö bɛ wä kä Mandɛɛŋ kä guicɛ rɔɔdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kuäär kä nɛy di cɔal i̱ ji̱ IO. Ɛ kɛn duŋdiɛn wä thɔɔl kɛ wi̱i̱ yɛt. Kɔn problem ɛmɛ nɛy di bɛ näk run kɛ ciɛ lo̱ny. Kä ciɛ nɛ go̱r ɣöö te ciɛ lo̱ny ti bi li̱w jɛn the reason kuacɛ lɛ go̱r ɣöö bä message ɛmɛ bä thop ɣöö wut cɔal i̱ Kɛc Ŋuth. Yɛn nɛy di la di̱t tin ŋot ci ti ŋot kä Makak kɛnɛ buk teeŋ la̱r jɛ Kɛc Ŋuth puc kɛ na ciɛ läŋ community but bi wä dhɔrun. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ Mandɛɛŋ mi ci kɛn ɛ lar ɣöö ci kɛn ji̱ go̱r bi ben kɛ headquarter of IO wä dhɔrun. Ala bi wä kä Wulaŋ gua̱a̱th te ciɛ muɔɔri thi̱n. Ca ko̱r ca bi ben tɛr gua̱a̱mɛ kä Makak mi ci thia̱a̱ŋ kɛ nyɔc. Kä ca ko̱r ca bi wä tɛr gua̱a̱mɛ kä Bukteŋ mi ci thia̱a̱ŋ kɛ nyɔc. Ala wä bi ram IO dee guic this time. Mi ji̱ ram mi ci wä kä Kitgwang ciɛ lo̱ny thilɛ kɛ Kitgwangni. Ala wä ciɛ lo̱ny ca dee wä guɔ̱ɔ̱r tɛt kä Kitgwang, no. Bikɛ nyuur ala ciɛ lo̱ny community ti thil county. Ti luɔ̱n wä mi wä run mi ci kɛn jiäk bi kɛn ka̱n i̱diɛn wä gɔny ku kɛn wä gɔny Buny kiɛ ku kɛn wä go̱r bi kɛn wä gɔny kä South Sudan. Bi kɛ rɔ̱diɛn mat gua̱a̱th kɛl bi kɛn ka̱n i̱diɛn wä gɔny. Cu wä ba wä tɛr i̱ kɔar nath this time ɛ ciɛ lo̱ny, no. Message mɛ jɛn message in go̱o̱rä wä bä ka̱m ciɛ lo̱ny community ti tekɛ village. Ɛ ciɛk mäni yɛn ciɛ lo̱ny community ti te ro̱l Bunyni liɛŋɛ jɛ very well. Ɛ ɣöö thilɛ ciɛ lo̱ny community ti bi wä nyieny kɛ duŋ ka̱n kä Nasir kɛnɛ duŋ ka̱n kä Wulaŋ. Thilɛ yɛ county. Ala ɣöö tɛmɛ jɛ ni ɛn gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ jiɛ ni kä Makak wi̱i̱ yɛ ɛ wä ni kä Bukteŋ ɛ wä ni dee wec bɛɛl wi̱i̱kun yɛn ciɛ lo̱ny ɛ wä raar. Bia cuɔ̱ŋ ɛ lɔ thilɛ kɔn ka̱n ni mi wä kɔn ɛ wä jiäk banɛ jɛ gɔny ɛ ka̱n ni da̱a̱n wä ni kɔn kä Jubɛ banɛ jɛ wä gɔny kä Jubɛ kä Salva Kiir Mayardit. Kä yɔm wä yɛn wä gɔ̱r jɛ wä bia wä gɔny ɛn kur wän. Kä Ethiopia la bɛ bä raar la kɛbɛlɛ bia jiɛn kä Akobo kɛbɛlɛ bia wä cuɔ̱ŋ la ji̱ tiɛɛr gol kɛbɛlɛ ciɛk. Ala wee ci kɔn bi thia̱ŋ ni wä nath yɛn ciɛ lo̱ny pa̱nykun. Ci kɔn bi wä go̱ri jɛ wä banɛ wä thia̱ŋ ni kɔar i̱ nath kiɛ banɛ wä tɛr i̱ ko̱r i̱ nɛn ti kɔ̱kiɛn, no. Gatluak Lɛw ɛ la wä ca kuany ɛ commissioner kä Nasir, ca kɛc ŋuth ca kuany ala governor kä Upper Nile ala duŋ IO. Mi cikɛ rɔɔdiɛn liŋ kamnikiɛn bi ram ɛ kuany kɛn mi kula wi̱i̱ yet ɛ bɛ kɛ ben thɔɔl jɛn. But cu wä ba attention ba bi no̱o̱ŋ kä community ciɛ lo̱ny mi ci thia̱a̱ŋ ni jɛn kɛ pi̱w ɛ. Kɛc ŋuth a wä dhɔriɛn kä Wulaŋ kɛ kɔn ciɛ läŋ, by the way, bi wä nyuuth dhɔriɛn. Yɔ ram min kuany ɛmɛ kula wi̱i̱ yet ɛ ku jɛ lɛ no̱o̱ŋ bɛ problem ɛ te kamdiɛn ɔ bɛ wä thɔɔl kam Gatluak Lɛw kɛnɛ wut i̱ cɔal kɛc ŋuth. Simple. Ala wee ci ji̱ dhɔaara ci kɛn bi wä li̱w kɛ confusion. Ɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ dee lar ɔ yɛn gaat ciɛ lo̱ny ti nyin tiani tin kuiy tin ci wut ɛmɔ nyuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö raan ciɛ läŋ kɛ kɔn kɛɛl, yes. Raan ciɛ läŋ kɛ kɔn kɛɛl. But ɛ yɛ cɛ yot kɛ ɣöö bi yɛn nyieny kamdun kɛ ciɛ bi cop. Kɔn message mɛ cɛ bä raar cieŋ ɛ dan ca gɔr ɣöö ga wut cɔl i̱ kɛc ŋuth ɛ raan Kitgwang, ɛ raan Kitgwang. So we don't care ɣöö ji̱ raan Kitgwang kiɛ ji̱ raan ŋa. But our community ɛ best, our community ɛ number one kä ɣöö ba thäptidɛ ba gaŋ. Ciɛ community ciɛ lo̱ny, ala ɣöö community ciɛ lo̱ny thäptidɛ ɛ important kä kɔn nɛy ni kɔ̱kiɛn kä ɣöö thilɛ gaat ciɛ lo̱ny ti bi li̱w kɛ duŋ ram mi dɔ̱diɛn. Mi wëë wi̱i̱ a kɔm dhɔaara ba tɛr ɛ ciɛk. Kä mi ciɛ kɔm dhɔaara thilɛ ram mi li̱w kɛ confusion. Bi yɛn nɛy tin tekɛ kɔamni tin go̱o̱r kɔamni ti tɛr kɔamni bia kɛ wä tɛr gua̱a̱ mi ciɛ lo̱ny bä. Te kɛn kɛ educated mɛni, te kɛn kɛ PhD ni guy ti a nyuurä kä Jubɛ bä. Ti guic ni waŋ Salva Kiir min ci wä ruac kɛ kɛ ɛ ci kɛn ɛ däk wä lar ɛ ɣöö i̱ kɔn i̱ ba nɛy moc kɛ ka̱n i̱ ŋäc kɛ luɔtdɛ. But ca ko̱r nɛn ti kɔ̱kiɛn cakɛ bi tɛr ro̱l ciɛ lo̱ny ɛ kɛl mi go̱o̱r ɛ ɣöö bä nöm na. Mi tëëkɛ ko̱ri ti wa tɛr ba kä wä tɛr gua̱nh ti kɔ̱kiɛn cakɛ bi wä tɛr dhɔra. Wut i̱ cɔal i̱ kɛc ŋuth a jiɛn bɛ wä dhɔriɛn kä Wulaŋ. Gat gua̱n i̱ man piny ithin, gat gua̱n i̱ wut i̱ cɔal i̱ lam both ithin, gat gua̱n i̱ gat ruɔth ma̱a̱ ithin. Kɛ family kɛl. But ca ko̱r ca bi ben tɛr rɛy dhɔra. Ɛn Wulaŋ tëëkɛ nɛy di la ji̱ a i̱ ɣöö ti te thi̱n bi kɛc ŋuth bɛ wä nyuur kudiɛn. Ala ɣöö bi Gatluak Lɛw bɛ duɔth kä Mandɛɛŋ in tëë thi̱n ci kɛ nɛɛkiɛn in tëë thi̱n kɛ kɛ. But kɔn cin nɛy go̱r ɣöö ba nɛy nuŋ confusion. Ala ɣöö jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ dee lar mindan cä community kɛ leader cä yɔt kä kɛnɛ telephone dä kä, but cä ben go̱r ɣöö message mɛ bä direct to social media. Ɛ ɣöö wut i̱ cɔal i̱ kɛc ŋuth ɔ ca kuany ɛ wi̱i̱ yɛt. Ala ɣöö mi tëë confusion mi te thi̱n ɛ kɛ wä dhɔriɛn. Ba ko̱r ɛmɛ ba wä tɛth dhɔriɛn. Kä mi kɛ nɛy di guɛc kɛ rɔ̱ bikɛ rɔ̱ liŋ, kɛ rɔ̱diɛn wä liŋ nhiam. Ciɛ lo̱ny thilɛ kɛ county. Ca Nasir County kɛnɛ Wulaŋ County ca kɛ bi tɛr ɛ kɛn, no. Ala kɔn te nɛy kɛ wec. Kɛ wër mi känɛ bä raar bi nɛy kɔ bikɛ nyuuth thi̱n mäni mi ca gɔny ɛ cɛ bä raar. Simple. Ci wä bi nɛy ka̱n ni nɛn te kɔ̱kiɛn wä tɛr, no. Ca ci nɛy ka̱n ni nɛn te kɔ̱kiɛn bi tɛr. Puɔ̱nydɛ ɣän ya wut mi cɔal i̱ Thɔt Kɛt mi kui̱ raanä. Ɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ dee go̱r bä lar ɔ message ɛmɛ a wä kä Ciɛ Lony ti te piny bi kɛn ɛ liŋ ɛ message ɛmɛ. Kɛn ɛ ɣöö mi cɛ kän ɛ la ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r yɛn puɔ̱nykun yɛn.